Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringphā salam khami eina ngasoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida ajawui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorawui tungli Jishu Khristawui lukhamashan chingri kahai chi leimichingranu. Tangkhul Baptist Church Checkon na ili leishilāk eina arui ngathor sharuk khuimi khavai hokhamiwui vang nathum saikorali kachungkha ningshidalei. Nashiwui Deacon Board, Pastor, kala kathānabing, nathumna khamong shokhamiwui vang ningshilāk haira. Nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Imphal wui einala salam sādalei. Tangkhul Baptist Church Imphal hi ithum Tangkhul saikorawui church na kaji hi mamalaiphalungmara. Chieina nathumna atam leiakha church li rālaga seihā sāmilu, kala kāmilu. Church chi ithum Tangkhul saikorawui vangna. Kala shitkasang akha sāda hithādala hāngngaiya, Tangkhul vang mang maningmana. Thāda shitkasang saikorawui vangna kajila hāngngaiya. Tangkhul Church, TBCI chili Tangkhulnao mang kāra kaji maleimana. Chili miyur khangateila shitkasangbingla katonga rākāpai. Chithāda sāda TBCI hili marak marakli ishi Tangkhulnao makhaningla thāda rāpapama. Chieina Varivarāwui shimli hithāda yur zat Tangkhulnaoli langmeida rālaga rākāda khalei chi theilaga Varivarāli ningshilāka. Chieina ithumwui church hiya ithumli hakmeiya kajipa chi ithum mamalaiphalungra. Ithum arui hili shukakharāna, akha makhanao thang awon thāda phuthaora. Kha Varivarāwui church hiya mangacheilākla leishonki kajina. Chieina leida khalei, Imphal li leida khalei Tangkhul churches, TBCI zangda, ithum saikorawui church na kajipa hi ithum mamalaisa. Nashiwui pastor, Ojā Chihansung Khapaili ningshilāka, ishiwui UTBCI, Union Tangkhul Baptist Churches Imphal li kathāna akha sāda zangda khaleina. Ana rālaga ishiwui committee chili rāzang chieina ishiwui ot mangā hila vālākda leida khaleina. Ojā hi, hikla ishi Tangkhul tuina khi hāngra khala matheimana kha, shapshi tuina street smart kaji yang, thāda akhui ngatok thaklāk kaji, theilāk kaji mi akhana. Ot sātheilāka, church wui ot mang maningla, kha khangatei kashok kazang kasā hi sātheilāka. Na, arui chi Checkon wui program kasā yangakha detail kasā chi, ali ana kasā chi theilaga mayāngailāka, a hi thāda street smart sālāk kahaiya mi akhana. Ana UTBCI li contribution mida khalei thāda, mashoila Checkon lila lungsanlāk eina, kashunglāk eina mida leira kaji hi chitsanga. Kala awui themsak sāshap kashok hi apreivana ali katom mihao, seihā sāmihao kida kashokna. Apreiva hila lairik themlāk kahaiya, kala exposure leikahaiya shanao akhana. Ani khalei kala anili ngasoda shimkhur naongarābing music li talent leilāk kahai, khangatei khangateili kachungkha leipapama, naongarābing chi. Hili khalei hi ithumwui vang sokhamina, nathumwui vang sokhamina kaji hi ithum chiwui vang eina Varivarāli ithum ningshiphalungra. Checkon Church li khamatui hi aja ina kharena, ojāna hāngkahai thāda achakum chi matuikida sālaga atamna chākha machāthuda kala mamatuithu. Kha Checkon wui mili katheiva aja ina khare maningmana. Checkon wui arui, khikhala Shangshakpa, Ojā Redimson, Agato Victor Long, chiya ithum ngasolākta leikasāna. Ojā Victor va arui leiphuda lei. Chieina Ojā Redimson chi naongalāva Bangalore li ithum ngasoda leisāya. Chieina hili leida khalei, Checkon li leida khalei mi kachungchangva iya kachungchang theiya. Ishiwui youth evangelist, TBCI evangelist sāda khalei Ojā Maya Muivah hila ithum thāda ramnao akha sāhaoki da theilākda leida khaleina. Chieina nathumli rālaga paokaphā hāshokda khalei hi iwui vang shimkhur akhali rālaga paokaphā hākashok kathāna. Ithumli athang pāmikahai Johnwui kapi kasang 6, tuizā 1 eina thuilaga 15 chili, Jishuna mi 5000li mikazāwui khararchan chi zangda lei. Rimeithuida hithāda hāngngai. Jishuna mi 5000li mikazā khararchan hi ithumwui Bible wui paokaphā mati hili zangsera. Matthew lila zangda lei, Mark lila zangda lei, Luke lila zangda lei, John lila zangda lei. Kha khararchan chi ngaraichā sālala kakhalatva teokha ngateisera. Matthew, Mark eina Luke liva khararchan kazang chi Jishuwui sāshap pangshap chi kachitheina. Jishuna mi 5000li mi zāshapwui pangshap hi kachithei, awui sāshap pangshap chi. Kha Johnwui kakhalat pao ngateiya. Johnva ana Jishuna mi 5000li mikazā hi awui sāshap pangshap chi chithei khavai vang kakapi maningmana. Kha Jishu hi khipākhala kaji theikhavaiwui vang kakapina chi. Chieina shapshi tuiliya Jishuna mi 5000li mizāda khalei hi sign da hoi. Ishi Tangkhul tuiliya otsak, matakhak kahai otsak da zangda lei. Iwui theikakhuili, matakhak kahai otsak machila, machuk, mayuk, machuk kajipana, chipana phāmeilapai da phai, phaninga sign chang. Sign kajiwui khalatpaova, sāda khalei pai khipākhala da kahāngna wo. Chieina ithumnala hi khararchan hi nganā chieina sāda khalei hi khipākhala kaji ithumna phaptālāk eina kala phaptāphalungra. Kajipava sāda khaleipa Jishu Khrista hi mi katongana ali khipākhala chi phap matā chili. Ana mi 5000li mizāhailaga kupkahai thili mibingna khi hāngla jiakha marānda da hāngda. Marānda a hi, marānnao sāhaokida, ana ithumli mikazā kashapna da hāngda lei chang. Kha Johnna hāngkhangaipava, a hi marān maningmana, a hi Prohona da hāngkhangaina wo. Chieina ithum arui hi nganāda khalei shāda khararchanbing hinala, Jishu Khrista hi sāshaplāka chang, a hi marānna chang, kachimang eina maningla, kha a hi Prohona, Varivarana da hāngshap khavaiwui vang. Khayang zuda leihaokida, teokha thāda hapkhangarok khalei. Johnna kahāngpava, Jishu Khrista hi Varivarana. Khararchan shāda khaleibingnala Jishu Khrista hi yanglaga, a hi Varivarana da hāngshap khavaiwui vang. Johnwui lairik kapābing hinava Jishu Khrista hiwui khararchan shākhaleolaga athumwui ningli akha rākazang leida. Athang kapā atam tharan chili, Jishu Khristana mi 5000li mikazā hi makānkhamiwui phanit atamlina da hāngda leida. Makānkhamiwui phanit atamli jihaiakha Israelnaobing Egyptli rao sāda leida khalei atam chili phaningung kajina da, kajipava makānkhami phanit hi athum raopamli pamda khalei atamli haokaphoka phanitna da. Akhama nathumli raopam eina ina ningkhānmihaora, achuva makānkhami phanit mayonlu da Varivarana kakaso phanitna. Makānkhami phanit hi khipāna thānda, Mosesna kathānna. Makānkhami phanit chi kuphailaga, Egypt eina shoklaga, lamhāngli zatlaga, Varivarana Israelnaobingli manna mizai. Chieina Johnwui lairik pāda khalei kachungchāngbingva hi pākhaleolaga, thākha Jishu Khrista hi Moses kathāla, ithumli raopam eina khuishokmiki kaji Moses kathāla, ithumwui mirin shongzali manna mikazā kida sāda khalei Moses kathāla, da mi kaikhava thāda phaningda leira. Kha Johnna hāngkhangaipanava, Moses chi tekmateilāk kahai mina. Kha Moses eina Jishu Khrista mapāntampaimana. Kaja Mosesva ana manna mikazā kaji atam tharan chili, kajiwui eina rārakhala kaji Moses matheimana. Kha Jishu Khristava ithumwui khararchan athishurda ana khi sārakhala kaji theihaowa. Ana mizāra, ana shapta sāra kaji theihaowa. Mosesva Red Sea kakān atam tharan chili, tara chi ana mangalākmana kha Varivarana ngalākmi jina. Kha Jishu Khristava tarawui tungli ana zat jina. Kajipaova a hi Varivara, a hi sāhaokida, tarala ana kasem, ngaleila ana kasem, kazingramla ana kasem sāhaokida ana tara tungli zatda khaleina. Chieina Moses eina Jishu hi pāntam khavaiwui vang kahāng maningmana, kha Jishu Khristana Mosesli langmeihaowa kaji hi khikhala hāngda khaleina. Laa 24 chili hithāda hānghaida leida, okathuili khalei saikora, pemting kahai saikora, okathui apak apakli khaleibing saikora Prohowui sera da hāngda leida. Chieina okathuili leida khalei hupwui akhava Jishu Khristana rālaga athumli mizāda khaleina, chithang chi mi 5000li mizāda khaleina. Ana shimva sāda mizāda khaleina, chang, substitute jiakha host sāda, ithumna khami sāda pamlaga ithumna zāda khalei chi samphangda khaleina. Varivarana ithumli mizāda khalei hi ithum mamalaiphalungra. MBC wui aruihon kashok maningmana, kha zingkum thāda maku shok mamangli shokkahai. MBC wui evangelist akhana chithang chi zākhavai maleithukida, awui yāmguili shoklaga, Varivara nawui kaphaning sāmilu da seihā shoksai. Hāngkhavai maleithu, chithang chi zatla, hanla hāngkhavai maleithukida da seihā sālaga khaleilaga mi akhana ali zākhavai mangkhavai otrom khuirāmirāsai. Darkar leida khaleibingliva Varivarana thāda ngachonmi jina. Atam akhali i Chennai li lairik tamsai, chieina chiwui church wui kathāna akha, athumli bishop hoi, ithum shongwui jiakha ithum executive secretary kasā. Ana pastor sāda khalei atam tharan chili, ashi shimkhur chi thangkhava zātam hāngkhavai vang maningla, kha naongarāwui school fee mikhavai tangda maleilaga katheng atam rāhaowa chi. Chieina apreiva ani Varivarali khangachonmilu da seihā sālaga, seihā sākupkleolaga, member akhana tengkot kahak akhali zatla hanla hāngkhavai khuirāmi. Kala chili envelope chili paisa sanglaga pastor nawui vangna da khuirāmirāsai da hāng. Varivara hina ithumli yangmi. Ana shimva thāda, ana host thāda chang, ithumna khami thāda, darkar kasā chi ana mavātlākla yangmi. Tangkhul Baptist Church Imphal arui ina pastor sāda khalei apam, hili pastor sākasā akhana kum akha Christmas atamli, Christmas li kathāda mayonsikhala? Khangachā ishi Tangkhulna Christmas hi thāda sāsaihao, chaokida sālokhavai, sāleizangkhavaila maleithu. Chieina kathāda mayonsikhala da khananglāk eina leida khalei atam tharan chili, awui member akhana ali envelope chihongwui. Chieina ana chi theida Varivarali masotli chāra tālaga masotmi kaji khararchan chi leida. Pastor pa chi aruila ringphāda lei chi pa chi. Varivarana ithumli mahorhailākmana. Ithumna darkar kasā hi ana shimva kasāda ithumli mi. John wui khararchan chili yangvāakha, Varivarana ithumli kathāda mayonmikhala kaji shenglāk eina zangda leida. Jishu Khristana Kanawui shakazā chili vālaga, makhalei chili leingasakdala chi. Ana vālaga shimva vāsāthuihao. Samariawui preiva pa chili, Jishu Khristana kharinga tara ina mika nali, nawui lungli chi urakha, na marāchangluimara kaji, Jishu Khristana mika kaji hi leipapam. Jishu Khristana awui sākhangathabingwui aphei pheomei. Jishu Khristana a ringshok kahai thili, ngayi pheili pamlaga awui sākhangathabingna khaiphāda khalei atam tharan chili, ana ngayi phei chili pamlaga khamui kala khai ruilaga athumli mishaikhavai ngarai. Varivarāwui ngalemliva ithum hi khami sāthuihaowa, ana shimva sāhaowa. Ithumna khamipa maningla ana ithumli mira kajipa chi a hi sāthuihaowa. Kala Jishu Khristana arui hili mizāda khalei hi katongali thotting eina sāya, kala Luke 12 tāya da hāngda leida. Ishi Tangkhulwui khalali translation li chang, shaineng da hāngda leida. Da hi translation li mathālāk kahai maningmana, kajipa shaineng jihaiakha ithumwui kaphaningliva, ina zālaga, ina mazāthuklaga, iwui khongpaili zāthaida khalei, hantaida khalei chi shainengna da ishi Tangkhulli chi phaningva. Kha arui hili shaineng kaji hi, mina shailaga khongpaili taida khalei chi kahāng maningmana. Kha Jishu Khristana somihailaga, mibingli serve masāla haida khalei chili kahāngna wo. Extra haida khalei chi 12 taida lei. Chieina John wui khararchan eina Matthew, Mark, Luke wui khararchan hili teokhangatei akha nathum ngunlāk eina pāakha, Matthew, Mark, Luke liva mi thing phangā chili awui Jishuwui sākhangathabingna sheba sāda. Kha John wui khararchanliva Jishuna mi thing phangāli ana sheba sāda. Awui sākhangathabingna masāmada, ana mizai da zangda leida chi. Ya? Chieina John ithumna hili samphangda khalei, John wuili Jishu Khrista samphangda khalei pa hiva, ithumli leishilāk kahai, mizāngailāk kahai, kala thotting eina mizākida leida khalei. Ishiwui TBCI wui Victor, deacon arui sāda khalei Ojā Victor Malthou. Ali ithum kaikha zangda leira. Ashiwuili achon thang ithum seihā vāsai. Chieina ana Varivarāli shākhi sāda hānga. Varivarāna ili somida, i hi arui khavāt maleimana. Mikumo sāda hishong mavākashung, mavākapai chi leira. Kha iwui mirin hi paida yangung yangvāakha, Varivarāna ili somida lei, iya ringphālāka da hāngda lei. Ithum Varivarāli kathei mibing hiva chithāhaowa. Ithum hishong mavākapai kateokha leisāra, mavākashung kateokha leisāra. Kha Varivarāli ithum zangda leihaiakha, ithumwui wuklungli, ithumwui mirinli, tacham taram kahai, chingri kahai chi leida khaleina. Kala Jishu Khristana chithang mizāda khalei, mimangda khalei mibing hi, thāda mi khamathā mangli, mi tharmatheng kahai mangli mi kazā maningmana. Chithang chi rāphazāda khalei chi, khali mila zangda leira, kakapik mila zangda leira, hokaphā mila zangda leira, makakashunga mila zangda leira. Kha Jishu Khristana tharkhamatheng mibing chi hishong rāpamlu, kakapikbing chi hishong pamlu, laga ina hibing mangli ina zat mizāra da mahāngmana. Kha saikora awuili rāda khalei mi saikora chili welcome sālaga ana mizai. Chieina athumli thotting kahai chi sāi. Ithumwui vangva aja Jishu Khristana mizāda khalei chi apam chili ithum mavāsālala, chiwui mathun sāda aja ithum awui khongpar hili ithum Lord's Supper khuingarumwuida arui ithum ngarānda khalei. Lord's Supper hili ithumna zanglaga Varivarāwui sokhami hi samphangkida leida khalei. Varivarāna ithumli mida khalei hi ithumwui kashan kachon, kashai kashak mang maningmana, kha ithumwui manglāwui phazatla mida khalei. Khanuithotbingna mamalai khavaiwui vang ina akha hāngngaiya. Ithum Tangkhulnaobing hi Vareshi masāranglakha ithumwui kharing kharak hi kashunglāk majimda. Ithum Vareshi sākahai thili ithumwui shimpan rampanla, ramla, mathānao jina wo. Chi maningakha Vareshi masārangda leida khalei atamwui chili khu mi khangateibingna, shapshi panaobingna Naganaowui ramli yaokhavā atam tharan chili ithumwui kharing kharak hi mamathāmana. Ithum hi sā kasā hi kashui chungna sāhaokida, ithum hi chiwui kazāt eina mi kathungkha thāda lei chi. Ithum hi, ithumwui personal hygiene hi mamathāthukida akuna rālaga ithumwui phasāli rāmakailaga thikahai kachung lei jina. Atam akhali ina iwui MTh Masters atamli, research kasā atam tharan chili ina ishiwui Tangkhul awo akhali ngahāna. rālāk khami akhali, Awo, nathum haoza sāda khalei atam tharan chili, nathum kathāda ravai khala? Nathum atamli sabon maleisākhala? Chieina ana ili kahāngna, Inao, ithum yaronda leilakha, hao atamliva sabonla maleimanei, rukhavai kajila maleimanei. Lui khavā atamli lui vālaga, lui vākuphaira jihaiakha kongli zanglaga, tara chieina kateokha khit hailaga, chinei, da hāngda leidei. Ithum nganui, i nganuida leilakha, ishāva ram, ishāvā ram kakāli, bathroom hi mathei pangda matheimade. Ravai khavai bathroom hi pangda maleisāmade. Aruihon eina nathum atamli da khaleidei. Chi atamli ayar khavā kajilala thāda, khilali ngahongli khavāna da, ishāva ram kakā atam tharan chili yang. Vareshi kharā eina ithumwui Tangkhulwui mirin hila thāda phāmamān, phāmamānda leida khaleina wo. Hi Varivarāwui lukhamashan eina kharāna da. Vareshi masāsāsi chiakha, Jishu Khristana rālaga ithumli mangatangkhuisāsi chiakha, ithumwui mirin hi aruila minus li zatda leiki kajina da. Chieina aja ithum ringphāda leiakha, ithum Varivarāli mamalaipaiki kajinei. Ishāvāna kahāng khararchan akha, ishāwo kathi atam tharan chili, ishāwo hi iramli Vareshi kharā atam tharan chili, thāda haokaphok khare chili kazangna chang, haophok khare atam tharan chili. Ishāwo kathi atam tharan chili, awui kathi angun chi, chi furor khavai kachon maleithu, chamna haokida kachon maleithuda. Meiteiwui khudei kakron kahai, chila khudei chila thāda kak kahai, ut kahai, chieina awui phasā tungli parei da ishāvāna ili hāngda. Ara ithum Tangkhulnao kathi kasā shok atam tharanli, kachivali ithum Tangkhulwui kachon khayākalāk eina fumida khalei. Ya? Hikathā hi Vareshi kharāwui eina ithumwui mirin hi ngachei khangasaknei kajipa hi ithum mamalaipamra. Ithumli arui Varivarāna rālaga khongpar hili mida khalei kasak kazā mang mi kaji maningmanei. Kha mataimeithui kajipava, Jishu Khrista Varivarā amashā rālaga ithumli mizākida leida khaleina wo. Ithumwui kashan kachon khami chi phāhaira. Ithumwui ot khami chi phāhaira. Ithumli shimpam khami chi phāhaira. Ithumli gari khami chi phāhaira. Ma, chiwui vang ithum ningshilāksa. Kha aruipao hakmeithui kaji, Jishu Khrista amashāna Avāva Varivarā Manglā Kathara ashee kathum, kha akha kasā chi ithumli mikida rāda khalei. Ithum hi khuilaga Varivarāli ningkashi hi, khi khami hi darkar sā china. Ithumwui Lord's Supper maram khongpar hi Prohowui phakazat maram hi teokha ina shumeida hāngga. Ithumva Prohowui phakazat hi Jishu Khristawui mirin phaningkhaung da ithumva thāda hānga. Ithumna khamui kala tengkot kashai khamang atam tharan chili Jishu Khristawui mirin chi phaningunga kajina. Ithumwui theikakhui eina church khangateiwui, denomination khangateiwui theikakhui hi khangatei china. Thāda nathum phap tākhavai vang teokha ina hāngmiga. Roman Catholic wui theikakhuiliva, pastor pa china seihā sākahai atungli, thiliva, seihā sākahai thiliva, hili leida khalei khamui kala tengkot chi kachangkhat Jishu Khristawui asā kala ashee onhaowa kaji. Pastor na seihā sākahai thili chang, nathumna khayangli khamui chi khamui thāda theisālapai, tengkot chi thāda hungrishi eina theisālapai, kha kachangkhat chi Jishu Khristawui asā eina ashee onkahaina da kahāng. China Roman Catholic wui position na. Chieina church kaikha Lutherans, ithum hili Lutherans maleimana kha, hithā, natang shong ya, Miss Churachandpur shong eina va khani leisālapai. Khare pam, ashi pam kasā atamli. Lutherans mashiwui, Lutherans hi ithum Baptist eina teokha thāda ngarai ko thāda yang. Lutherans wui position panava, pastor na seihā sākahai thili, khamui chi thāda, khamui chi papamei, tengkot chila, tengkot chi papamei, kha khamui chili Jishu Khristawui asā hi rāhaowa. Tengkot chili Jishu Khristawui ashee hi rāhaowa. Chieina khamui chieina Jishu Khristawui asā hi mangalākluipaimana. Tengkot chili leida khalei atheiru eina Jishu Khristawui ashee hi mangalākluipaimana kaji yang. Asheewui chila thāda saklāk eina khuina. Ishi Baptist wui pava, pastor na seihā sākahai thili, khamui chi thāda khamui papamei. Kala tengkot chi tengkot papamei. Ithumva thāda Jishu Khristali phaningkhaungna da ithumva thāda hānga. Kha ishi Baptist la arui hi kateo ngachei phokhaira de. Ishi Baptist la ai, Lord's Supper atamli ithum Varivarāmangli phaningkhaung maningmana, phaningkhaung hi ithum hi ngakeikhang eina phaningkhaungna da ithum ara chi hāngphok kahaina wo. Kathāda ngakeikhang eina phaningungda. Example sāda arui, Delhi li, Mumbai li, Bangalore li pamda khaleibingna, maraka akhali ithumna athumli ramwui amu chi chihoka, athumna ramwui amu chi seilaga, ya, iramli leikashi chang, phaningungi chang da hāngda leida. Athumpana Delhi, Bangalore li pam, kha rampana Ukhrul District li pam, phaningkhaung tālāk eina phaningungda khaleina. Ithum Lord's Supper kasā chithāda kasā maningmana. Kha ithumwui Lord's Supper kathā, kasā hi kathāda sākhala jiakha, Ojā Ringshiwui mirinwui khararchan chi ina hāngmiga. Ojā Ringshi, Reverend Ringshi Keishing, Pungpapa chi chang, thihaira, arui kha khararnaobing theida leira. A hi yaronda leilaga rairai kakhane, Second World War chi ishiwui Manipurli rāzang china. Chieina a hi shapshi tui sātheihao. Laga aramshongwui area li a hi teowa theithangmeihao, aramwui area hi mathālāk eina theihaokida, ali Japanese wui raimina a rālaga khuilaga na ithumwui guide sākhavai da ali tukkahaina wo. Ithumli guide sālaga shangshakli thansanglu. Shapshiwui shipai makhalei apamli shongfali thanzatlu da ali nampho eina tukkahaina. Chieina ram eina tukhailaga, a mazatranglaga, ram machihoranglaga, awui leikashipava china Reverend Ringshili handkerchief akha mi jida. Chieina ram chi nothailaga athum hi ngashun shongva maraka akhali, shapshiwui plane, aeroplane china bomb rāthā, nongmei rākap, yongung yongva, akhur akhali athum yongzat. Chieina rai chi ngasāmhaira jihaiakha, apam akhali pamlaga, ngasāmda khalei atam tharan chili, awui sharan shokhaokida, ana awui khaoli khamā zanglaga, handkerchief chi khuishoklaga, awui mai chi, sharan chi, handkerchief eina mita ji. Chieina khamit atam tharan chili, mit khuikahai chili handkerchief li ana khayang atam tharan chili, Reverend Ringshiwui khararchan hi ina phaningung china kam, ana Kamjongli kahāngna chang, Tangkhul Theological Association meeting li. Awui leikashipavana ali handkerchief mikahai chi, a chi theikhaleilaga, ana hāngda iwui leikashipava chi, chi chang chili iwui ngalemchangli rākapam thai jihaola chi. Iwui leikashipava chi Pungpali pamda khaleina. Kha ana ili mikahai handkerchief chi, ina chi thei chieina iwui pāngli sing chieina, iwui ngalemchangli thāda rāngasopami. Ithumwui Lord's Supper chi chithā china wo. Jishu Khristana thikahai, ringkahai, ringli kashok chi, hithāda hili akui ngatokli phaningkhaung maningmana wo. Kha hi kashai atam tharan chili, kachangkhat Jishu Khrista ithumwui ngalemli, ithumwui wuklungli rāpamda khalei khikhala wo, phazatna wo. Hikathā hili ithum arui hi saklāk kahai, phāmatailāk kahaiya khongpar hili ithum sharuk khuingarumkida sāda khaleina. Chieina, leikashi ngasotnaobing, Jishu Khristana a mashā ithumli phak khamui mang maningla, ithumwui kashan kachon mang maningla, kha a mashā ithumli mida khalei atam hili, pung hili ithum ringphālāk, mathālāk eina ithum hili khongpar hili ngarumsa. Ithum wuklung sāmathāsa, ithumwui manglā ngarānsa, seihā sāsa, ara ithum sokhamiwui khongpar hili zangpai sāhaosa. Deacon mati ngachonki chibingnala, ashi matinala ngarānhaoranu, ithum ara azing hili ithum khangarān sāhaora. Khangarān sāda khalei atamli choir na laa akha sāmiranu.